thuanc riu e. Sei hei Ravguangc rui aniu khang kakum kaganv gaymei, pum rari gaymei tiilou dana, Ravguangc tuang gaychamv share sw dat khang kaganv gaymei na towna khang thuanc ku e. Kumna sei hei thowkumhmei rui na kabam baih baihna aniu aseimei tuang pary nking ni bammei nunc guay hei bam bam khwan e. Thowkumhmei rui nung khou bam nuh e, thowkumhmei rui gari lungc khou zauc bam nuh e, thowkumhmei rui pusang khou zi bam nuh e, ramhmei thowkumhmei rui nung khou ta bam nuh e, thowkumhmei rui sei kazi kazanc khou zipna zaucna bammei nai puni nuh e. Kummei tei sei zaucna kabam baih baihna bam khwan sini mi tuang pary ta lung gutlouna lungninglouna, asei hei nking towna bammei nunc guay khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiilou puni tho, kum salou ni e. Asei na rui zauclouna bammei, sei share swlouna bammei, like swlouna bammei hei nang ni Ravguangc tuang guangcdic tidai bammei khou kadam la bam e twmei tei amulou riu, mi tuang swan tei nang khang suaihiam nai e. Ganv khang ang sei hei nang rui na share swlou tina, nang thay tat namei tuang pary bam nuh de. Ramhmei tei sei nang tuang pary hei nang khang ganv khat mak bam nuh de. Kumna khwan sini ganv khat khang nang rui share swloumei ganv khou, asei katinmei tuang lasa khou rui na kaniw tuang panty khou taanv talou kan ni the. Nang khang ni mi tuang bumaengh khwanmei tuang suaihiam di nai e, kum salou ni e. Kumna ai rui sei meic guayna khou dui nina kathay cham nimei tuang latbam rui na, aniu neimei guay tabui sw tina laatow mak tuang cho? Asei kandih bammei nunc guay hei Ravguangc khou kamei kamei la nimei hei kathiak kalam baih baihna nai e. Maansei guay le sei kamei la nimei guay hei Ravguangc khou neina bam e. Kummei tiki tabui zaeng rui nang nei bammei laatow mak tuang, tabui zaeng rui nang nei bammei hei asei guang tang mak tuang. Mi tuang loumei gayna mata kathay khou tuang e. Sei thowkumhmei rui akhang pum rari gaymei tiilou khang, ramhmei tei pumtan tiilou khang, ningting tiilou khang, lungc gay singkhiu tiilou khang, ramhmei tei kaisam gaymei, khiukhing gaymei, ramhmei tei service gaymei laatow khang, ai hei tingkum gaysina huayney bam the. Kummei tiki sei laatow mak ge twna kasa rui sei hei complain sw bammei nai e. Kummei tiki nang rui laatow makmei tei tabui tuang zaeng rui laatow mak tuang, nang rui laatow makmei tei kalam khat thu nai twna laatow mak tuang e, kum salou ni e. Sei example khang, kandih tuang zat thangc aniu guay samei ganv khou, asei hei nang kala khang kiu, asei aniu tuang Chief Minister N Biren, ramhmei thei sei hei Dingalong sa di khou, Khoupum area khou rui, Tamenglong area khou Zakhiamlong, asei aniu khou MLA minister swna bam the. Mi niw guay tuang election ganv khou tei nang rui na sei hei kaniw guay khang vote phaylou mak ge tei thu, asei nang rui kaniw guay khou sei vote pum datmei ganv khou nang khang khalou khang scheme bam nuh e, service bam nuh e. Katina si nang khang khalou khang nei khou nang, nang khang kamei rui zauclou puni dei, nang khang scheme tiilou puni dei. Nang rui na kakhang vote tiilou ti makmei thu, nang rui na minister khou scheme mazuh nei bam sini nang khang tiilou tu rumei tuang e. Kalam thu nang katuang party mei ramh mak tina, kamei ramh mak tina, kumna nang rui na kakhang talou zimei tuang talou ti makpui zaeng khou rui, asei hei nang minister kha khou election khou kakhang vote tii mak lana nang kadang khang guangna scheme nei bam tina tabui nungc si laatow ni tu ram mak ge ti tuang e. Ai rui sa tu mi tei le khat ni tei ti tuang e. Ravguangc ta thangc ni zauclou tei khou God's perspective khou, Ravguangc ta thangc ni zaucmei ganv khou Ravguangc khou aniu ni neimei pey ni nai e. Mi tuang thiu, mi tuang thiu, mi tuang la ni akhang mi tuang swlou. Kummei tei aniu guay laatow mak tuang. Mi tei tabui zaeng khou rui cho tiki taw sa kamei kum, nang rui na minister pu khat, candidate pu khat khang nang tuang vote tiilou mak la ki, nang rui na scheme nei ki tiilou makmei kum, Ravguangc tuang mei nang sw mak la tiki, ram tei Ravguangc khang nang ram khat na si talou mak la ki, Ravguangc rui swnmei khou nang lungclou lou mak ki, lungclou lou mak lana kakhou nei bam ni nang khou laatow ni tu rumei tuang e. Kumna sei aniu rui neina bammei, aniu rui kahawna neina bammei azuh laatow makmei tabui zaeng khou rui cho tw tiki, Isaia 59 tuang 1 khou rui na 8 phau pa kai the, nthan thiak the ni hylou e. Twni kum sa e, nangniw ta kanlou khang ringhpouc kabaanc dui mak ge tw sa e. Nangniw huayneymei dawlou mak khang kanu ndi mak ge. Ravguangc kabaanc dui mak ge, nang tabui bui thangc bam pu si nang ta nkhalou tang de, nkhalou biu de. Ramhmei tei nang rui sei hei huayneymei bammei tuang ravsuai ta Ravguangc ta chiu nina swlou bam de, kanu ndi mak ge. Kummei tiki tabui zaeng rui sei aniu huayneymei bammei, ai tingkum hei zu huayney guang tiki, Ravguangc rui akhang mi dawlou mak ge, aniu mpeyna complain sw bammei sw e. Kummei tiki thu nang rana nang khuay, asei nang khou tabui tuang suanmei nai tina rui, nang minister dang thangc kainei kala tu scheme kaineimei ganv nang khang tii bammei tabui zaeng khou rui sw ni, nang kakhang vote tii tii mak khang e. Hei tei kummei na Ravguangc khou ni aniu neimei ganv khou sei aniu laatow makmei hei tabui zaeng khou rui cho twmei hei Isaia rui saloumei, ringhpouc kabaanc dui mak ge nang ta nkhalou khang, Nangniw hei neimei ki swlou khang kanunc di mak ge. Tiki verse 2 khou zauc tei how puni. Tiki nang khuay zaeng rui kamei swlou mak tuang de. Nang khuay zaeng rui, nang khuay zaeng rui kamei swlou mak tuang de. Minister pu rui nang khuay zaeng rui nang khang scheme tii mak tuang de. Nang khuay kiu tabui tuang kakhang guat tii tii makna. Asei aniu Ravguangc khou, aniu tuang khuay kiu tabui tuang cho kabam kha aniu how puni. Kummei zaeng khou asei aniu Ravguangc mei sw mak la tiki, Ravguangc khou aniu nei nimei guay nei puni, tabui lungcsin phang ni tu ram mak ge. Aniu khou nai ni bammei tuang khuay guay tei nang lan than gan mak san, Ravguangc tuang suaihiam laa tuang ngam mak ge ti tuang e. Kum tina Sam 66 khou, Sam 66 tuang 18 khou, ai rui apau guay alung khou pam bam ti thei, ai huayneymei ringhpouc swlou ni tu ram e. Nang tuang paap azuh nai bam nuh e, aniu thay tang ngam makmei, nang lana thay kan ni. Nang tabui tuang khou sei paap ta bam tuang, nang lungning tuang paap, nang tuang taanv rui ni, nang lasa rui ni. Namei thei nang tuang lungning tuang tha bou lamei rui, ramei tumba zangba nimei tuang rui, simei tuang ram khang ram lu lungning tuang, ramei thei kahoulou kummei tuang, ganv khat ta mama zauczih kalanmei tuang, nang lana thay kan the sei zaucna bammei nunc guay. Mi tuang paap guay tei, mi tuang khuay guay tei nang pam bam san khou, samei sw samei, nang nei ching kha bam sini, Ravguangc tuang suaihiam laa tuang ngam mak ge twmei nthan thiak thiakna, Sam 66 tuang 18 khou ti nai e. Hei na ram mak ge, Proverb 28 tuang 9 khou zauc tini how dat pun di e. Latdanv piu makmei nunc tuang ravsuai tei thu Ravguangc rui nkinglou khang sini karang e. Ravguangc tuang latdanv kum u de, kum nuhmei de, kum lam ni nai de. Swloumei guay tei nang piu mak la tiki, asei nang Ravguangc khou azuh huayney bam tina, nang tuang ravsuai tei dawlou ni tu ram mak ge twmei Proverb khou ni how e. Mi tei ni dawloumei tuang phaan nang chani e twna sa e. Kalatdanv piu mak la kata thay makna huayney bammei tuang ravsuai guay tei Ravguangc rui chumei ganv khou chani e twna sa e. English khou abomination twna sa e. Chanimei, karang kadangmei. Aniu khou chani e tw kan tei lat tei mpeyna kai kamei lung lat di the. Kumzaeng Ravguangc khou bam mak la ki, Ravguangc ta thay mak la ki, Ravguangc mei ram mak la tiki, Ravguangc ta amu na lungc bam la ki, nang khang kage naimei ganv Ravguangc rui khang tuang tiilou o, ningting tiilou o, pumtan tiilou o, lungc gay singkhiu tiilou o. Nang hei tei huayney bam tina tabui nungc sin swlou tu ram mak ge. Nang paap tei pam bam, pam bam san, ramei tei Ravguangc khou bam makna huayney bammei tuang ravsuai tei chani e, karang e tw sa e. Kummei zaeng khou rui na, aniu tuang paap rui na sei kabangc khou zauc kei the. Same passage Isaiah 59 ta, nangniw paap rui Ravguangc lev nangniw kakhou dangc kham the tw sa e. Kum tina kamei rui nangniw ta swlou mak tuang de. Aniu tuang paap rui na sei hei Ravguangc lev aniu kakhou dangc kham bam timei zaeng khou rui, mi tuang paap tuang kham bammei tei rui na asei aniu Ravguangc lev aniu kakhou alam nuh makmei, Ravguangc lev aniu maniat nuh makmei. Nang sei minister khang katuang candidate pu khang election ganv tei nang kakhang vote tiilou ti mak ta nang kata maniat tei ngam mak khe, kadang khou phuay phuay tei ngam mak khe. Nang lungning khou ravmei nai ta ai kakhang vote tiilou mak ding e. Kummei ti ai rui sei kakhang nei zauc khou, hei tuang tei le khatni de tuang e. Ravguangc khou nang, nang khuay nai timei thu nang kata maniat ngam mak khe. Nang tuang paap nai timei thu nang kata phuay phuay nang, nang Ravguangc dang bou ngam mak khe. Kum timei zaeng khou nang paap rui, apaap rui Ravguangc lev aniu kakhou alam nimei ti tei dangc kham timei zaeng khou rui, aniu tuang ravsuai tei tingkauh khou tang ngam makna, asei aniu huayneymei nunc guay, huayneyna bammei guay tei laatow mak tuang e twmei Bible khou than thiak thiakna how e. Kummei tei paap rui tabui tei cho twmei aniu kabangc zauc kei tei the. Isaiah 59 tuang verse 5, 6, 7 zauc kei tei how puni. Saram the tw sa e, sei Israelmei nunc guay tuang paap kiu. Meic ngam meic liam the tw sa e, meic daw meic taanv taanc the. Ravguangc ta kaniw ram sw ram sak makna, daihriu swna meic ngam meic liamna kaniw tuang ningting pumtan khou rui ngam puni kum, kaniw tuang ram lungcgay khou rui ngam puni kum, Israelmei nunc guay hei Ravguangc ta mu sakna lung the. Mi tuang paap tei nai bammei zaeng khou rui tuang e. Hei tangv khou rui na, asei meic daw the sam kamei hei nang asei practical khou maansei khat ta daw luaimei ta ramei. Kummei ki nang tuang lungning simei rui maansei khat ta tina tiibouna bammei, tiitheina bammei, nang tuang lasa gay makmei rui, nang tuang taanv gay makmei rui, maansei guay nang ganv khat tuang panty khou tina phay suilouna tiibouna bammei tei nang meic dawmei tuang the ti tuang e. Kum zaeng khou na sei hei sarammei, meic ngam meic liammei, ramei tei meic dawmei. Hei tangv khou rui kabangc khou pac kei the, latzan kai tat lana ngam khang sarammei khou ngangloumei tw sa e. Mi hei Israelmei tuang ganv khou rui na sei hei saram bam sini, nkhuay bam sini, sarammei khou tei nganglou lana ngam khang sw bammei hei kum guangmei za di the twmei how e. Asei hei aniu Zeliangrong kandih sa di khou, Zeliangrong sa di khou, RBCC tuang association lungc khou na sini, phuamling azuh khou, nam azuh khou, asei hei nkhuay ta khan kha lana, nchumh khang sw bammei tuang pey ni nai. Mi khou tabui cho the sei ramdui zaeng khou rui case ta bammei pey ni nai the. Khunla khunpu zaeng khou rui, khunpu zaeng khou rui, ramh the sei hei compensation khou syan dui crore crore laa tulou tina, case swlou tina sei hei ta keyna bammei. Nang khuay de tiki sei mi khou nchumh dat khang sei hei ta key bammei tuang, ta sa tuang mei salam ki saramhmei khou nganglou lana, saramhmei tei rui na nchumh khang swlouna bammei tuang paap tei Israelmei nunc guay khou ni mi hei nai the ti tuang e. Mi kum bam san thu, nang Ravguangc tuang suaihiam laa tuang ngam mak ge ti tuang e. Asei hei mission khang lupa 100, 200 hei, bu khou tingkum hapta khou guang kakha thei, mission khang syan kakha gay lang khe tw sa e. Tiki thu nang asei ramzi makmei, khunpu khunla zaeng khou rui, rampouc zaeng khou rui, chairman sw ni khou rui, nang sei case court file sw lana, Guwahati High Court khou, Imphal tuang branch khou sei keyna case ta bammei pey ni nai. Ukil khang ntai ta zuangmei pu khang nang lupa lakh lakh keyna ntingna tina bammei na. Tabui zaeng khou rui nang saramh lamei tei ngam khang sw bam tuang. Asei mission khang nai the nang tiipat khang ma. Tiki nang saramhmei tei tii nchumh dat khang ukil khou lupa lakh lakh tina bammei tei zauclou tang peyna angakmei khat nai. Mi tei tu ganvloulou, asei nang taw nang na nunc guay khang education khang, school gaymei khou, college gaymei khou, kabam gaymei khou patlouna ningting tatmei na tii cha patlou khang syan dui mpat key khang thu, nang ning pat mak tuang. Tiki zi ra bammei case ngam khang na sei nang lupa lakh lakh phey keyna bammei tei mpangmei tuang taanv the. Nchumh mang ke, saramh ke, saramhmei khou nganglou lana ngam khang sw bammei tuang paap tei, mi tuang paap tei nai bam san, Isaia 59 khou sa e, Ravguangc ni nang tuang ravsuai chulou ni tu ramh e. Ravguangc ni nang tuang ravsuai dawlou ni tu ramh e. Nang laalina azuh nei bam nuh e. Kummei tiki Ravguangc ni dawlou nimei thu mi tuang paap tei nang sw than gay mak san, nang laa tow ngam mak ge tuang e. Kum zaeng khou sei meic guay ni khou salou nimei thu, aniu nang ai laa nimei pey nai e, aniu peyna huay nai e. Nguay nang asei nang lwmloumei khat sw nang paap khat si mak kum sw nang asei nai ra, ntaw kading khou dawlou mak bam nuh the. Kummei tiki nang tuang ravsuai tei nang tut makna nei bammei ganv khou suai makna, ravchaptat lana Ravguangc ta thayna bammei nunc guay khou thu, neimei ganv khou ningting pumtan syan dui syan lan, kagay naimei kaguay tei Ravguangc rui na nzang nzangna kamei rui na tiiguang tangclou bam e, tiilou bam de, aniu guay how e. Kum zaeng khou lat sa kamei kum nang candidate pu khang na election khou vote phaylou mak la, nang scheme nei nang tabui nunc si laa towmei. Nang Ravguangc mei sw mak la twna, Ravguangc dang khou nang maniana na guang mak la ta Ravguangc khou nang huayney bam tei tabui nunc sini nang tuang ravsuai tei chulou ni tu ra mak ge. Kum zaeng aniu tuang ravsuai chulou khou tu e thu, Bam Jisu Khrista rui na John 15 tuang 7 khou zauc e thei, akhou bammei thei nangniw neymei guay laa tow puni tw sa e. Akhou bammei thei nangniw neymei guay laa tow puni. Asei candidate pu tuang minister tuang mei khat sw mak la tiki nang nei bam tuang, mi tei le khan de tuang e. Ravguangc khou thu bam mak, Ravguangc khou thu ningmei tat mak, Ravguangc rui chwnmei khou tat mak. Kummei tiki aniu laa nimei guay nei bam tuang, tabui nunc se nang tuang ravsuai tei chulou ni tu ramei, nang neina bammei guay tei laa tow ni tu ramei. Kum zaeng khou sei aniu laa tow khou tei thu nang lungc khou, alung khou nai bammei tuang, simei gay bammei tuang, paap kaguay tei aniu laa ganv bam mak sa. Khou akhat khou aniu ram lou tu khou tei thu nai rey bammei tuang karan guay tei laa ganv pw khou rui aniu kage naimei kathanc tei lou key de khang kage, ngammei tuang e. Mi tei kumna aniu tuang lungning khou paap rui simei rui padikna bam la tiki Ravguangc tuang suaihiam aniu khang tiilou dat khang nei de tabui nunc sini tiilou ni tu ra mak ge. Nang sei huayneyna bammei nang tuang ravsuai dawlou ni the. Nang rui kahawmei guay nang nei bammei la ni the. Sei Ravguangc dang tuanc guang o, Ravguangc mei sw o, nang pa guay tei khiu nthan lana, sei Ravguangc le akhang mi hei kage nai e, nang rui talou o twna nang lungning simei rui neimei ganv khou suai makna Ravguangc rui talou puni de. Tiki nang rui ai rui sei aniu huayney rui swlou makmei hei dawlou makmei tabui zaeng khou rui cho tei nang khou suaimei khat nai, suaimei kiu tabui tuang cho, nang tuang pa, atuang pa hei guay tei aniu sw nthan ganv lana Ravguangc tuang suaihiam neimei guay laa towna lwmmei nunc sw khou twmei meic guayna khou, kadiloumei tuang tei swloumei guay khou, Ravguangc dang na tuanc guang lana, aniu tuang suaimei kaguay tei sw nthan lana suaihiam gayna huayneymei guay dawlou lana Ravguangc hym lungclianmei nunc sw khou twmei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc na suaihiam bumei tiiloumei sw kani khou. Amen.